Et Yomina, c'est maintenant on se retrouve pour la suite de My Hero One Justice 2. Dans le dernier épisode, on avait fait la rencontre des Big Three. Ensuite, on a vu ici un Night A, donc on a essayé de tout faire pour qu'il nous accepte dans son entreprise, donc en stage avec lui. Et maintenant, nous allons partir pour notre première mission, enfin notre mission où on va devoir en gros voir ce qui se passe dans la ville. Je me fie par rapport au manga, est-ce que je m'en souviens. Bah maintenant on va devoir faire notre petite patrouille et bien sûr tout va pas bien se passer malheureusement. Donc allons-y. Let's go les amis. Night Eye 事務所に無事採用された翌日、僕はインターン初日を迎えた。業務はパトロール兼監視。ナイトアイ事務所は今、死へ八斎会という小さなヴィラン団体、その若頭、千崎という男を追っているとのこと。実際に星の敷地近辺を監視するのはサーたちで、俺たちは周辺区域のパトロール。大丈夫、いろいろ教えるよ。コスチュームをまとって街に出れば俺たちはヒーローだ。油断はするなよ。はい。ごめんね、痛かったよね。立てない？大丈夫？ダメじゃないか。ヒーローに迷惑かけちゃ。帰るぞエリ。うちの娘がすみませんね、ヒーロー。行かないで。死へ八斎会若頭、千崎。嘘だろ。娘さん怯えてますけど。デク君、余計な勘繰りはよせ。明らかに詮索を嫌がってる。警戒が強まればますます尻尾を出さなくなる。無難にやり過ごすんだ。まったくヒーローは人の機微に敏感ですね。わかりました。恥ずかしい話です。人目につくし、こちらに来てもらえますか。エリちゃん、待って。なんで？なんだ、もうダダは済んだのか。すみません、ご迷惑をおかけしました。ではお仕事頑張って。Et voilà, on a fait la rencontre de Shisaki, qui est donc le sous-chef des préceptes et tout. Et donc là, on a rencontré avec la fille, Eri, qui était tétanisée de ouf. Parce qu'en fait, il lui fait des choses très très horribles. Si c'est pas précisé, je vous en parlerai un peu plus. Mais on verra si le jeu lui-même en parle. La fin du premier jour. Eh ben, il y a toujours une scène, donc allons-y. Voyons la suite. さあ、すみません、事故りました。まさかあんな転校生と四つ角でばったりみたいな感じになるとは。あ、そうだ、怪我の巧妙というか新しい情報を得ましたよね。千崎には娘がいます。エリちゃんと呼ばれてました。手足に包帯を巻かれていました。とても怯えていた。何もわからないけど助けを求めてた。どうにか保護してあげられていたら。傲慢な考えをするんじゃない。ことをせいては子孫じる。助けたい時に助けられるほど貴様は特別じゃない。志だけで助けられるほど世の中甘くはない。大きなしこりを残して僕のインターン初日はあっという間に終わってしまった。 Ouais, mais on peut pas pour l'instant aller la sauver parce que mine de rien, il est très puissant. Et on va devoir le sauver. On va devoir la sauver un petit peu plus loin. Donc, bien sûr, il faut un plan pour sauver Eri et non foncer dans le tas parce que mine de rien, Shisaki est ultra puissant de ouf. C'est pas un super vilain de bas niveau. Hein. Il est très très fort. Donc, allez. Ah! Nickel, on va jouer encore d'autres personnages.
ビッグ3の天敷先輩に猛プッシュして先輩のインターン先ファットガム事務所でインターンをさせてもらえることになった。 BMI ヒーローファットガムやよろしくなレッドライオット君。最近チンピラやらチーナーやらのいざこざが多くてな武闘派欲しかってん。レッドライオット君適材やでって噂をすれば二人とも行くぜ。ヒーロー畜生ついてね。せっかくこれから一肌あげようって時に一旦ばらけるぞ。させへん。兄貴たち助けなきゃ。兄貴逃げろ。撃たれた。一体どこから。だが思ったより痛くない。逃がさない。タコで捕まえる。個性が発動できない。逃げんな。せめて仲間助ける姿勢貫けよ。人撃って自分だけ逃げるなんて男らしくねえよ。そっちは行き止まりだ。観念しろ。 Ah ouais, on l'affronte carrément pour de vrai le mec. Ouh, stylé. Ah bah oui, c'est un voyou. D'accord. Ah ouais, c'est même pas, ils ont choisi un autre personnage à l'arrache. Ils ont vraiment remis celui qui est dans l'animé. Avec ses vrais pouvoirs. Oh, c'est stylé. Alors là, par contre, rien que pour ça, franchement, je dis, c'est classe. Oula. Ok, d'accord. On peut pas trop... Faut faire gaffe quand on s'en approche de lui. Ouh. Puis on fait de nouveau ça. Ok. On va essayer de faire notre plus ultra. Allez. Est-ce que ça va marcher parmi vous? Oui, c'est bon. Plus ultra. Ah bah franchement je suis pas déçu. Je me suis dit ils vont mettre peut-être un autre vilain ou un Brainlace ou un truc à l'arrache. Et non, ils ont mis le voyou. Franchement c'est stylé de ouf. Rien que pour ça franchement je trouve ça super kiffant. 強くなりたかっただけやねん。頼むよ逃がしてよ。俺は力が欲しかっただけの哀れな人間や。泣いてもダメだ。逃がすことはできねえ。先輩を撃った。気持ちはよくわかるぜ。俺も昔は。てめえの話なんと知るかボケ。素直すぎやで。助かったわ。逃げたる。捕まってたまるか。レッドライオット遅なってすまんな。個性死亡吸着。俺の体は何でも吸着し沈めるで。今回の騒ぎは無事収まったが銃弾を受けたサンイーターはしばらく個性が使えなくなった。個性をブーストさせる薬はわかる。しかし個性を使えなくする薬言うんは嫌な感じやな。Et oui, donc voilà, il y a une drogue qui permet d'augmenter à mort les haltères et une autre qui permet de les retirer. Donc, yes, on va pouvoir la jouer, cool. Et aussi contre un voyou. Ok, bah allons-y. Ah, je suis trop content là. On teste ces nouveaux persos. うららかさんとつゆちゃんに私のインターン先の琉球事務所を紹介したの。それでね、今日はヴィラン同士の抗争を止めに来たんだよ。ねえねえ、なんで喧嘩するの？個性同じだから？変なの。なんだぶっ飛ばすぞ。うららかさん、つゆちゃん、いくよー。 Yes. Ah franchement, elle, j'avais trop envie de la tester, la Nejire.
Bon là ils nous ont remis le même voyou, mais bon c'est pas grave, on va pouvoir tester Nejire directement. Ok. Ok là c'est parce que j'ai chargé le coup. Allez, donc toi on te met ça dans ta tronche, allez. Si on peut te faire un plus ultra, ce serait cool. On n'a pas pu le dégommer avec plus ultra, donc tant pis. C'est pas grave. On va tenter de le défoncer pour ce qui reste en vie. Oula, il va falloir que je fasse gaffe. Je voulais tester des combos et j'aurais pas dû, j'ai perdu un peu trop de vie. C'est pas grave. Mais Nejire est trop cool à jouer, franchement j'adore.琉球から聞いたんだけど、東方のインターン先のヒーロー事務所からチームアップ要請があったんだって。私たちの活躍が認められ、オールマイトの元サイドキックナイトアイからのチームアップ要請、指定ヴィラン団体死へ八斎会を調査する任務に就くことになった。Ah, les choses commencent un petit peu à bouger, donc ça c'est cool. Ah, c'est une scène, une discussion déplaisante. Allez, allons-y. Aizawa sensei, ロックロックをはじめとする有名ヒーローや霧島くんがいるファットガム事務所、うららかさんとつゆちゃんがいる琉球事務所、そして僕が所属しているナイトアイ事務所が参加する大規模な会議が行われた。それでは始めます。我々ナイトアイ事務所は数週間ほど前から死へ八斎会という指定ヴィラン団体の調査を進めていました。本日は死へ八斎会が何を企んでいるのか、知り得た情報の共有と協議を行わせていただきます。私のサイドキックが調査した結果、ここ1年で組織の拡大、集金を目的に動いていることが判明。ヴィラン連合との接触と組織間で何らかの争いがあったことを確認しました。八斎会は以前不正薬物の裁きをしのぎの一つにしていた疑いがあるんや。そんで先日のレッドライオットデビュー戦、今までに見たことないもんが玉木に打ち込まれた。それが個性を壊す薬や。個性を壊すだと？その中身を調べた結果、人の血や細胞が入っとった。そして中間売買組織の一つと八斎会には交流があった。八斎会の若頭、千崎の個性はオーバー4、対象の分解、修復が可能。そして千崎には娘がいて、当事務所の2人が遭遇した時は手足におびただしく包帯が巻かれていた。つまり娘の体を銃弾にしてさばいてんじゃねってことだ。こいつらが子供保護してりゃ一発解決だったんじゃねえの。全て私の責任だ。2人を責めないでいただきたい。2人ともその子を助けようと行動した。今一番悔しいのは彼らです。少女の保護が私たちの目的になります。
のヒーローだ。何がミリオンを救うルミリオン。一ついいですか。どういう性能かは存じませんが、さあナイトアイ、未来を予知できるなら俺たちの行く末を見ればいいじゃないですか。このままでは少々合理性に欠ける。私の予知性能は1日1時間、1人しか見ることができる。その1時間、他人の生涯を記録したフィルムを見ると考えていただきたい。例えば皆さんの近い将来に死、ただ無慈悲な死が待っていたらどうします？死だって情報だろう。そうならねえための策を講じられるぜ。いいぜ、俺を見てみろ。いくらでも回避してやるよ。ダメだ。占いとは違う。回避できる確証はない。少女の居場所の特定、保護は可能な限り角度を高め、早期解決を目指します。ご協力よろしくお願いします。 Donc voilà. Là maintenant donc il voit qu'il faut préparer un plan pour attaquer bah, carrément la base où il y a Shisaki et tout le reste. Et ben on va terminer sur ça, juste où on va aller devant le repère. Donc attaque chez les ennemis. On joue Aizawa contre on dirait juste ce sera un Wayu ou peut-être un... Comment ils appellent ça? Ah, attends. Ah. J'ai le mot sur le bout de la langue. Comment ils appellent ça de base? Un Yakuza. Voilà, un Yakuza. Allez, go. De toute façon, ce sera un Yakuza. Eux, c'est des Yakuza de base. ナイトアイの調査によりエリちゃんの居場所が判明した。作戦決行日、多くのヒーローと警察がシエ8歳会の本拠地に集まった。警察の方が令状を読み上げたら、私たちは速やかに突入となります。しかし皆さん、くれぐれも無茶だけは。何なんですか、朝から大人数で。感づかれたか。ここは琉球事務所の方々に任せ、先に入ります。私たちで対処するよ。ここだ。この下に隠し通路があった。もうすぐだ。急ぐぞ。行き止まり？いや、壁で塞いであるだけです。ただかなり厚い壁です。来られたら困るって言ってるようなもんだ。レッドガントレットオールフルカウルシュートスタイル。進みましょう。なんじゃてめえら。デク、レッドライオット、応戦するぞ。Allez, allez, allez, donc on est chaud. Ok. Il fait plus mal que moi avec un seul, avec plusieurs combos, avec un seul combo que moi avec plusieurs combos quoi. What the fuck. C'est horrible. Oh putain. Ah putain, c'est vrai que c'est une prise, c'est une contre-garde. Voilà. Allez, dégage. Par contre, il faisait autant mal, hein. Moi, plusieurs combos, j'en faisais tes jauges de lui, il foutait un coup, il m'enlevait autant que mon combo. C'était abusé. Voilà, on a gagné avec Aizawa Sensei. Nickel.
Tu m'étonnes, il m'a fait trop mal. 道が胸って変わってく。ヴィランの個性だ。地下を形成するコンクリに入り込んで生き迷宮となってるんだ。スピード勝負。奴らも分かっているからこその時間稼ぎでしょう。先に向かってます。おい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 、空から国家権力が不思議なこともあるもんだ。よっぽど全面戦争したいらしいな。さすがにそろそろプロの力見せつけ。プロがこの場にとどまっているこの状況がもう思うツボだ。こんな時間稼ぎ要員、俺一人で十分だ。俺なら一人で完封できる。皆さんミリオを頼むよ。あいつは絶対無理するから助けてやってくれ。 Et voilà. Milio, oui, Milio il essaie d'en faire trop, mais c'est aussi parce que c'est un héros et qui... Voilà quoi, il veut tout déchirer. Bon. Bah voilà les amis, nous on va se laisser là pour cet épisode. J'espère en tout cas qu'il vous aura plu. N'hésitez pas à commenter, à liker ou à vous abonner. Et on se dit à très bientôt et à la prochaine pour la suite de My Hero One Justice 2. Ciao ciao Mina.